Mông anai Jrai New Free bơni kơ abih bang met wa, ană tring plơi pla khăp ning mem tui hăng tơlơi ruă ruê, ră anai lu mơnuih dŏ rŭng răng, dŏ čŏk hia kơ anih lŏn čar tơpơngư, laih dơ̆ng lu čar mơkăn hăng tơlơi tơnap tap, yua mơ̆ng tơlơi hơdip grăp hrơi mông. Yua anŭn tui kâo kiăng tơña kơ anai, abih bang bruă tui ih ƀuh, kơring anih kơring Phú Yên, ƀôdah kơring gah Krông Pa, ƀôdah Gia Lai, ƀôdah Dak Lak hă anai lĕ, kơ ană ƀôn sang ta lĕ, abih bang bruă tơlơi đaŏ, laih kơ bruă lŏn čar anai ñu hmâo tơlơi čang rơmang mơ̆, tui ih ƀuh, ih hiăp kơ ană ƀôn sang ta anai. Ruê kơ ană ƀôn sang ta thâo. Snăn tui si kâo ƀuh ñu bình luận hlăm YouTube kâo, rông hing ƀuôn kâo. Lu pô tơlơi čang rơmang, djŏ sa kơring Phú Yên, Krông Pa, lăm jih jang kơ mă tỉnh Tây Nguyên. Snăn ñu laĭ anŭn jing tơlơi anai čang rơmang, mă ai ah, ƀu dưi dŏ ôh hlăm phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, kơ ñu dah kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam tơm juă ngă sat mơ̆ng đưm ai truh kơ drơi anai. Anŭn čang brơi drơi si ngă tơlơi anai čang mâo tơlơi jing sĭt, laih anŭn djăl biă, kơ yua dah tơlơi anai jing ƀu tơlơi kơnăp ñai laih. Drơi ƀuh, rơnŭk mĕ kiăng drơi, truh kơ anai jing mâo, tui hluai kâo mâo 49 thŭn rơgao laih. Ƀiădah drơi ƀuh, lŏn ala Tây Nguyên drơi anŭn ka mâo kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam mŭt ôh. Drơi ƀuh, wơ̆t kơ tỉnh Phú Yên drơi, nói chung, năm tỉnh Tây Nguyên anŭn. Lŏn hma, ala hma mdê, rơpia, čim krim laih kơ mtâo djŏp ñăm ta, ƀiă ƀai. Truh ngă, si ngă, truh kơ phung Yuan kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam mŭt anai si ngă. Jih jang ƀu mâo lŏ ôh. Tơl ƀuh mtâo kơyâo. Ñu msĕ si Hoàng Anh Gia Lai ñu kơ ƀuh. Tơ anŏ ƀuôn Thự. Ñu pia sa Ea Bar. Anŭn rơƀuh anŭn msĕ si ñu mâo mĕ, msĕ si anŭn ƀă kơyâo, ƀă mtâo. Ñu Hoàng Anh Gia Lai. Ñu pia anŭn. Laih anŭn drơi ƀuh kơyâo mtâo ƀu mâo lŏ ôh. Laih anŭn lŏn ala, či Ea Lip čih, či Ea Lip. Ñu pơ thủy điện. Drơi ƀuh tơ riêng kơ ƀuh kơring kơ Sông Hinh, ñu mâo dua thủy điện. Mrô sa, thủy điện Krông Hing. Tal dua, thủy điện Sông Ba Hạ. Ƀiădah Sông Ba Hạ ñu đĭ truh kơ Pơtŭk tih, kơ Pơtŭk tih. Anŭn, Krông Hing anŭn, ñu đĭ truh kơ thôn 3, kơ ñu pia anŭn C18. Truh anŏ C18 dih. Anŏ đĭ. Lăm jih jang tơlơi phung kơnuk kơna Cộng sản ñu ngă anŭn kơ ƀuh anŭn ñu mâo lơi, tơl mâo lơi ôh samơ̆ ta. Ñu ƀơ̆ng prăk đóng thuế, ñu sĭ điện. Ia anŭn tuh nao tơ anŏ Lạc Đạo, ia anŭn tuh tơ nao ñu pia anŭn cánh đồng Tuy Hòa, thành phố Tuy Hòa, Đồng Cam, samơ̆. Anŭn Đêga drơi ƀu mâo tơlơi čang rơmang ôh, tơdah ƀing ta dŏ pơ čar Thái, ƀing ta dŏ čar Mi, ƀu mâo đấu tranh ôh. Tơlơi anŭn ƀôn sang drơi čang rơmang. Yua anŭn ih hmư̆ laih kơ tơlơi anai mơ̆ sơn ruă ruê kơ tơlơi mơnuih ƀôn sang ta ră anai, abih bang tơlơi hơdip kơ ta ƀu hmâo tơlơi čang rơmang ôh. Yua kơ lĕ, ta hmâo tơlơi čang rơmang mơ̆ng kơ bruă kơnuk kơna Yuan ngă, ñu trŭn pơ ta gơ̆t ñu đăp pư̆ ia, laih dơ̆ng ngă điện, ngă lăng dơ̆ng ngă lan, dơ̆ng ngă brơi tơ ñu sel đôč. Yua anŭn ană ƀôn sang ta ră anai dŏ čŏk hia grăp hrơi mông yŏng pă. Yua dah abih bang bruă ta ƀu hmâo tơlơi pơdơ̆ng ôh. Sa lĕ tơlơi bruă ta ngă ta đing. Yua anŭn tơlơi mơi mơthưr anai grăp hrơi mông grăp lĕ kơ ană ƀôn sang brơi tơ ih thâo ƀuh klă kơ tơlơi anai lĕ. Mrô sa mơi kiăng ih tui duah tui sem lăng. Anŭn anai ƀu hmâo tŭ, anŭn anai lu arăng tơña ta kơ anai. Yua hiư̆m pă ƀing ih ƀu thâo huĭ hă ñu lĕ. Gih ƀu huĭ arăng mă gih, anŭn ñu lĕ. Yua anŭn kâo lĕ anai. Abih bang bruă, mơi kơ thâo huĭ mơ̆, mơi thâo ruă, mơi hmâo tơlơi mĭn. Lĕ mơi hmâo sang anŏ, mơi hmâo tơlơi hning. Mơi huĭ mơ̆. Yua mơi mơnuih, mơi ƀu djơ̆ pơtâo ƀôdah tơlŏ kơyâo ôh. Samơ̆ lĕ mơi ƀu huĭ yua hơget, yua mơi thâo kơ bruă sĭt. Anŭn ñu lĕ hiư̆m pă bruă ih thâo sĭt lĕ. Ñu lĕ anŭn lah. Hiư̆m pă bruă sĭt. Chính thức kâo lĕ anai tơlơi thâo sĭt lĕ, kâo thâo lŏn ala kâo pô, sang anŏ kâo pô, yua anŭn kâo ngă lĕ kâo ƀu huĭ. Tơpul ta anai tah, jal kan, ih ƀuh kan, ih gir tah yơh. Mơguah ñu ƀu djơ̆, tlam ñu djơ̆ yơh. Tơdah ih tah či ih thâo laih, jal kan, anŭn mơ̆ng tơnao ia ƀu hmâo kan ôh anŭn. Ih tŭ ai yơh, ih pơgiăng tah yơh. Tơlơi hơdip kơ ta ră anai kar kaĭ mơ̆, met wa ană tring ƀôn sang. Kơ tơlơi anai, bruă anai hlâo tơi, ñu či truh. Ƀu truh hrơi anai hrơi mơgi či truh. Yua kơ kơmơi lĕ tui anŭn, pơmŭt tŭ kơ tơlơi hơdip mơnuih ta. Ră anai Yuan pia pơhiăp Yuan anai ñu lĕ Yuan quy luật ñu yơh. Quy luật kơ yua kơ arăng pia pơhiăp quy luật lĕ. Quy luật Ơi Adai pơjing rŏng lŏn ala, ñu hmâo mơguah, ñu hmâo tlam yơh. Ñu kăn ƀu hmâo mơguah nanao, ñu kăn hmâo tlam nanao mơ̆. Yua dah ñu hmâo pô sang pô čiu. Ta kar kaĭ wơ̆t ta đấu tranh, cứ đấu tranh, đấu tranh. Ñu khŏm či jing yơh. Yua anŭn lu mơta ta ƀuh lĕ ta mơnuih, hiư̆m pă lĕ ta brơi thâo gir lĕ. Brơi ih hmâo apui. Ih hmâo apui, ih hmâo huĭ. Ƀu hmâo tŭ sa čô hyu pơdlê, ñu hmâo djă apui, ñu huĭ. Ñu rơbat huĭ tla ñu rơpŏng, huĭ la kĕ ñu, huĭ rơpŭ đih, lu. Ƀing hmâo apui, ƀu hmâo apui, ƀing hmâo apui lĕ kơ anai ñu sŏng yơh. Ñu ƀu huĭ ôh, yua ñu ƀuh, tơlơi bơngač. Ñu ƀu huĭ ôh. Yua anŭn mơi pă mơthưr kơ ană ƀôn sang ta, abih bang brơi tơ ih hmâo tơlơi bơngač. Brơi tơ ih tui duah tui sem, brơi tơ ih thâo krăn ih pô hlơi ih jing. Ih ƀu djơ̆ Yuan, ih ƀu djơ̆ Mi, ƀu djơ̆ Prăng ôh. Ta lĕ jing mơnuih pô phŭn pô lŏn. Yuan pia người dân bản địa Tây Nguyên. Yuan anŭn ta hmâo huĭ. Wơ̆t djai ƀôdah hơdip. Ta nao yơh. Đa lĕ ƀuh mơi anai tha lĕ lah. Mơi ƀu dưi ngă, kơ ngă ƀu kơ hơdai. Tha hĭ, tha yơh pia lŏn hlâo. Yuan pia pơhiăp Yuan yơh. Gừng càng già càng cay anai lĕ. Yua ta yơh pă. Arăng tha ta tha lĕ. Pơ ta huĭ djai. Pơ tơlơi djai anŭn abih bang ta hmâo pô hlơi ôh dưi dŏ tơ djai. Tơ djai sel đôč. Ih ƀu djai mơguah tlam ih djai mơ̆n. Ih ƀu djai čơđai tha ih djai mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai mơi sa pran jua tơlơi anŭn. Pơ tơ ih pơmĭn lăng tui ñu tơña hiư̆m pă ih yă đăp kơ tơlơi, kơ yă đăp kiăng ih yă đăp kơ tơlơi hiư̆m pă ih. Snăn tơlơi kơ, tơlơi thâo sĭt lĕ. Tơlơi thâo sĭt lĕ mơ̆ng tơlơi thâo krăl, thâo săng, thâo răm ră mơar, tơlơi thâo hluh. Tơlơi ƀuh, tơlơi kơtơi wĭt kơtơi nao, thŭn mơ̆ng ƀai, nah, Jrai lĕ thŭn kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, tơlơi juă ngă sat, lĕ mă lŏn ala tơlơi. Ñu tlĕ lŏn ala tơlơi. Yuan ƀai cướp. Tơlơi ƀuh yơh. Ƀiădah tơlơi mơ̆ hmâo sŏng hưn dah ôh, tơlơi ala čar Việt Nam. Tơlơi blŭ biă, ñu đĭp bah, đĭp ƀăng gai. Ba tơlơi anŭn ƀă xã, ƀă huyện, tăm peng theng kơnua. Lĕ ngă hră mơar. Brơi brơi cam kết, blŭ anŭn soh, blŭ čŏng kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Ƀiădah truh ti ala čar Thái Lan anai, ñu pia anŭn tư bản anai. Sĭt ngă tơlơi mơ̆ dưi lên tiếng ôh. Brơi tơlơi lên tiếng. Sự nguy hiểm, Yuan pia là ñu luôn luôn là ñu sự nguy hiểm. Ŭp, ñu pia bất cứ lúc nào. Ƀiădah, tơdah ih huĭ. Mơi huĭ, tơlơi anai sĭt ñu či. Yuan pia đi đến đâu. Anŭn mơi ngă anai mơi thâo. Tơlơi nguy hiểm mơi mức độ. Yuan pia anŭn cao. Ƀiădah sĭt ngă. Mơi phải hy sinh, lên tiếng kơ ƀôn sang. Kâo laĭ lăm brơi mơ̆n dih. Kâo hrơi truh ala Thái Lan. Lĕ kâo čang rơmang nao ta tlâo. Kâo yơh kâo run gir kơ tơlơi ƀôn sang, kơ tơlơi lŏn ala. Lĕ tơlơi chính trị run gir. Yua dah kâo ƀuh ană Đêga tơ, ană tơjuă ngă sat. Kâo pap, kâo hning. Yua anŭn kâo dưi đối mặt, kâo dưi sẵn sàng samơ̆ lĕ anai. Tơdah kâo hmâo tơlơi anai tơlơi dih, lăm čih čang ƀôn sang mơ̆ wơr ôh, tơlơi mơi ngă anai. Msĕ si hrơi 11 mlan 6, thŭn 2023 dih anŭn. Tơlơi phung čă phao kơtuang nao mơnah phung kơnuk kơna cộng sản ti Ea Tiêu, Ea Ktur. Ñu đối mặt hăng tơlơi kơnăp ñai, tơlơi tơjuă, tơlơi čăm peng theng kơnua, tơlơi ư̆ pa, tơlơi kŭm kơ sang ană sang war. Ƀiădah tơlơi anai ñu nanao hlŏng lar. Đi vào trong lịch sử. Mơ̆ hmâo či ôh. Snăn mơi ngă anai. Mơnuih tơlơi djai. Hrơi mơgi mơ̆ dah hrơi kơdih. Tơlơi ƀu thâo ôh. Ƀiădah mơi ngă anai, čang brơi tơlơi mơi dŏ hơdip hlŏng lar. Yuan pia hlăm tơlơi blŭ Ơi Adai ñu laĭ anŭn. Čơ̆ ia srăng gao tuč, ƀiădah tơlơi Ơi Adai blŭ mơ̆ hmâo kơ srăng gao tuč ôh. Snăn tơlơi mơi laĭ ñu mơ̆ gao tuč ôh. Snăn anai čang brơi mơit hlăm tơlơi blŭ mơi, hlăm tơlơi ngă mơi anai, čang brơi kơčuai hlăm phung Ơi Adai thế hệ sau. Mơi thâo, mơi ñu ƀu đối mặt hăng tơlơi nguy hiểm. Anŭn čih čang bruă anŭn jing mơi ƀuh. Kơ yua ih ƀuh yơh, mơi hmâo laĭ snei anŭn msĕ si đụng chạm lòng tự trọng người khác, Yuan pia. Một, đụng đến bản thân cá nhân một người khác. Snăn, ih ƀuh mơ̆, biết bao nhiêu mơnuih hrơi ƀơi Thái Lan. Nao ƀơi čar Mi, Canada, ƀiădah ƀuh mơ̆ dŭm čô, ñu đĭ blŭ. Tơlơi kơnuk kơna cộng sản tơjuă ngă sat tơ Đêga tơ. Mơ̆ mơnuih lĕ, tin mơi ƀu dŏ chính xác ôh. Nhưng mơi khẳng định, mơi là hoàn toàn mơi ngă 100% vì phản đối kơnuk kơna cộng sản Việt Nam tơjuă ngă sat tơ Đêga tơ. Laih anŭn, ñu mă lŏn ala Đêga tơ. Ƀuh nik mơi čang, ih čang, lĕ čih čang ană Đêga čang. Brơi ñu đuaĭ čih wĭt tơ lŏn ala Hà Nội ñu. Brơi ñu wĭt lŏn ala ană Đêga tơ. Čang ană Đêga tơ. Hơdip khul ană Đêga tơ. Snăn. Yua anai hmư̆ laih kơ dua ayŏng adơi kơmơi tơlơi čun ruă ruê đa lu ƀing kơnuk kơna cộng sản ñu bình luận ƀôdah ñu pơhiăp brơi, ñu nhắn tin riêng kơ kâo lah. Ñu laĭ tơdah ƀing ih sŏng, ih khĭn ih glĕ bĕ pơ Việt Nam anai. Ih pơhiăp ñu laĭ. Yua anŭn tơlơi mĕt wa, mơi kiăng giải đáp kơ thắc mắc kơ người dân hoặc là người công chức nhà nước. Kơ tơlơi lĕ kơmơi. Yua anŭn mơi hiư̆m mơi khŏ hă, tơdah mơi glĕ ih anŭn ih pơngô tui sa čô kiăng ngă hma. Ih pơmĭn lăng kơ anai, djơ̆ hă. Tơdah ih ngă hma ih dŏ sang ih anai thâo čih kơ, čih rŏk ih mơ̆. Ƀu ih khŏm tơbiă pơ rơngiao ih thâo mă bruă yơh. Ih thâo lĕ ih dŏ pơ sang ih ƀu ngă sa mta kơ ih khŏm tơbiă pơ rơngiao ih thâo mă bruă. Mơi kar kaĭ mơ̆, muốn đấu tranh phải ra ngoài. Dah mơi đấu tranh mơ̆ ih anŭn ƀu hmâo pha ri ôh, Yuan pia anŭn, thấp có bé hỏng. Anai yơh. Ih mă kơ ƀu lĕ ih hiăp mơsĕ anai, kơnơ̆ng ih live stream, ƀôdah ih chia sẻ thông tin. Ñu či mă krư̆ ih mơ̆n. Yua anŭn mơi thâo tơlơi anai, ƀu djơ̆ mơi thâo mơi hmâo mlŭk tơm ih mĭn ôh. Mơi có quyền. Mơi tránh đi. Mơi dŏ pơkŏn mơi mơnah. Dah ih hyu lua đăm pua lua pơnah mơsĕ mơ̆n. Ih dŏ giăm pơnah, pui ih thâo pơnah ôh lŏm nơ̆ng. Ih khŏm pơčŭn tah ih thâo pơnah kơ ñu. Mơi chống cộng sản lĕ blah cộng sản mơsĕ anŭn. Mơi ƀu kiăng ră hmâo blah tơlơi phao anai dih ôh. Tơ ih dang tơ ih pô, blah tơ ih pô. Mơi kơnơ̆ng pơhiăp, dah kơ ană ƀôn sang brơi thâo kơ ană. Vì công lý kơ ană ƀôn sang. Snăn drei ƀuh mơ̆ kơ sa tơlơi anai, drei ƀuh sĕ si ñu lĕ mơ̆ hlăm bình luận. Ñu lĕ wĭt lĕ tơ anai mơi srăng ủng hộ ih tŭm sar. Ñu lĕ kẹo. Có nghĩa là ñu brơi tŭm sar. Hlăm pơphao kơtuang ñu lĕ. Anŭn kơ drei ƀuh. Yuan pia anŭn sĕ si anŭn, drei ƀuh lĕ hông. Pơdơr. Ƀăng ai. Drei mŭt ƀăng ai ñu lĕ. Anai hĭn sĕ si mơi lŏ thách ñu. Yua mơ̆. Ñu có giỏi ñu thầy bơnê. Ñu có giỏi anai mă ñu ƀơi Mi. Ñu srăng vi phạm. Mă abih ƀơi Mi, mă abih ƀơi Mi kơ mă mơi dơ̆ng. Ñu čang srăng vi phạm. Ñu srăng mă. Ñu thâo. Tơdah dŏ hlăm plă ngăn ñu, trong lòng bàn tay ñu, ñu mơ̆n ƀŏk anai nă, ƀŏk. Nhưng mà mơi dŏ hlăm tơngan arăng, tơngan jang. Ƀu hmâo srăng. Ñu ƀu dưi mă. Sĕ si Thái Văn Đường. Hrơi 11, 12, 13. Truh kơ 18 mơi ur rơdêo tơ la UN. Ƀiădah ñu mă, ñu mă tlĕ arăng lên án ñu lĕ. Tơlơi anai arăng mơlui ôh. 5 năm sau, 10 năm sau có thể arăng phat kơđi. Arăng hlăk tui duah anai, tui duah lĕ pô mă anŭn. Sĕ si vụ mà cái anai Sơn Thanh. Sơn Thanh, Đức đi. Arăng ƀuh čih mơnuih mă anai. Arăng dra tua čih. Đức ñu mơ̆ lĕ ôh, ƀiădah truh anai tŭm, cách tŭm thŭn ñu gao. Snăn mơ̆. Hŏng đơn giản sĕ si ñu pia anŭn, cái anŭn Thái Văn Đường. Ñu mă, tui lĕ ñu, ñu dŏ Hà Nội lĕ anai. Ƀiădah, sô rơdê arăng tui duah ƀơ̆ ƀrơ̆. Hlơi pô jơ̆ng ngăn ta Thái Lan anai. Arăng srăng phat kơđi tơmă. Lăm jih jang anŭn drei ƀuh. Anai lĕ cơ hội. Cơ hội kơ drei anai cơ hội. Cơ hội ih Yuan pia, đe pia ih rah. Anŭn dŏ ih rah, ih ƀơ̆ng dŏ anŭn. Yuă dŏ anŭn. Anai hĭn mơi rah yơh kơ lŏn ala mơi pô. Mơi rah yơh kơ bruă kơ lŏn ala. Mơi rah yơh čang tui ru kơ bruă lŏn ala. Tơdah mơ̆ lŏn ala sĭt ngă. Ih thâo yơh mơi bruă mơi mă. Hrơi tơi. Snăn đa dŏ ƀơi Mi, đa dŏ ƀơi Thái Lan, anŭn ƀu tập trung ôh tơlơi ru kơ tơlơi bruă mă. Msĕ si ru kơ Y Duen, ru kơ Y Rong, ru kơ Y Mut, ru kơ Mčăm, ru kơ Pơmkăn ƀu ru ôh. Truh hrơi tơi kơ sĭt ngă mơ̆ tơlơi Mčăm, Mčăm mơ̆ tơlơi dưi. Mơdah Y Rong mơ̆ tơlơi dưi. Mơdah Y Mut mơ̆ tơlơi dưi, mơdah Y Duen mơ̆ tơlơi dưi. Sĭt ngă, jih jang anŭn apia anŭn, mơi có thể được hưởng, mơi có khẳng định mơi được hưởng. Hlơi ƀu tham gia ôh, ƀu ủng hộ ôh, ñu hưởng mă kơ anai. Anŭn, pô hlơi trŭn ia pô anŭn kơ gơ̆p sa. Snăn drei ƀuh. Anŭn anai hĭn lăm jih jang, mơi mă bruă anai. Mơi hoàn toàn mơi hrơi tơ anai kơ jua tơlơi tơm juă. Mơ̆ đa đa, mơ̆ mơ̆ tơlơi nge tơlơi đaŏ ôh. Tal dua mơ̆ mơ̆ nge hlăm tơlơi lŏn ala ôh. Tự do tôn giáo, tự do ñu pia anŭn, tín ngưỡng, nhân quyền. Yua anŭn mơi đấu tranh. Tơdah mơ̆ tơlơi tự do čang ngă. Yuan pia anŭn. Mơi góp phần xây dựng. Hlơi pô mơ̆ góp phần xây dựng sĭt ñu jing. Tơ ƀuh yơh. Tơlơi anŭn, tơlơi anŭn, lĕ tui anŭn đôč, tui ayŏng adơi thâo. Ok. Anŭn mông anai hlâo abih mông laih Jrai New Free mơčih kơ tơlơi rŏ wê ayŏng adơi đa sem lăng, dah djơ̆ ƀing ih ủng hộ kơ mơi, đe ih like. Ƀôdah ka ƀu găl tôm ôh rơkâo ƀing ih bình luận kơ lơ̆k gŭ đe ih kah pha lu mơnuih mơi mơ̆ng mơnit mông mơi lĕ lĕ. Bơni abih bang ih ƀuh tơkăm.